Алло. Привет. Да, готовлюсь. А ты? Ты что? Daffodils or a fire in an open field. I'm sitting here in the ash of stupid words I can't take back. La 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 la. These little lies. La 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 la. These little lies. La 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 la. These little lies. La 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 la. These little lies. There's a devil on my shoulder, baby. Ooh. And I believe too many things he said. Yeah, yeah, yeah. I'm fighting these fears as I find the truth. And I'm sorry for hurting you. La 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 la. These little lies. La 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 la. These little lies. La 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 la. These little lies. La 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 la. These little lies. La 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 la. These little lies. La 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 la. These little lies. La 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 la. These little lies. La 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 la. These little lies. Давай, всех целую. До встречи. Давай, люблю, люблю. Мне почему-то до сих пор не верится, что ты замуж выходишь. Hoş keldiñiz! Sağ oluñız! Sizge de hayırlı olsun! Вы вдвоем садитесь на, свой, на два своих дивана. Так. Подожди, дай, дай сахара. Слушай, не издевайтесь. У меня есть. Хочешь, мы можем Kerim Azim Alim Halim Hakim Metin Mennan Rahman Fettah Ğaffar Tevvab Razzaq Şehid Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed Ya muslimin sallu aleyh Allahümme salli ala Muhammed ve sahbi Muhammed Ya müminin sallu aleyh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sayğılı cemaatımız, ürmetli musafirler, sayğılı kelin, kiyevimiz. Epiñizge birinciden hoş keldiñiz bizim camimizge aytmağa isteyim sizge dostlar. Ve keliñiz hep beraber mına toplandıq ve şu yerde qarşımızda kelin, kiyevimizin nikâhlarını qısmet olsa yapacaqmız. Amma Endi qıymazdan evvel bilesiñiz, her şeyde nikâhın ve dinimizde olğan belli bir şartları bardır. Nikâhta da şart bardır. Onları mıtlaqa bizler yapmaq kerekmiz. Şimdi nikâhın birinci şartı nedir? Nikâhta em kelin, em kiyev taraftan bu bu yerde aramızda şaat olacaq, yani svidetel deymiz. Kelinimizniñ şaadı mıtlaqa bir aqrabası, bir soyumız bu yerde olacaq. Endi Raile hanım, kim keldi siziñ tarafıñızdan, şaadıñız kim olacaq? Ağalarımız, tizelerimiz, tatalarımız varmı? Ağamız barmı, ağa? Ağamız kim olacaq? Siz olasıñız. Tek bir apay kişim keldi. Siz tatamız olun bu yerçikte. Oldı. Tamam, keliñiz, oturıñız. Şimdi kiyev tarafına baqayıq. Kim olur kiyev taraftan? Siz olacaqsız, öyle mi? A, Rustem ağamız olur. Pek yahşı. Şimdi sayılı şaatlar. Endi qısmet olsa, şu nikâh merasiminde siziñ vazifeñiz nedir? Kelin kiyevimizge bizler er birisine birer kere sual soracamız. Ve onlar o suallerin cevabı ne berseler, sizler nikâhın soñunda bizler şaatmız aytqanlarına ya da bizler olarnıñ aytqanlarını duydıq, işittik dep, buna oşağan cevap bermenizi sizge rica etermiz, qısmet olsa. Mına bu birinci şartı ve siziñ vazifeñiz. Şimdi bu birincisi. İkincisine kelsek, nikâhta kelinimiz, sayğı cemaatımız, kelinden dinimizge köre mehir soraması kerek. Po islamskim pravilam vtorое условие nikâha, na nikâhe nevesta prosit u jeniha mehir. I na russkom eto govoritsâ kalım deyler, da? I mehir po islamskim pravilam ili pri nikâhe vruçayetsâ neveste, bezvozmezdno daritsâ, ili pri sovmestnoy jizni. Esli pri sovmestnoy jizni, to vı, uçitıvaya materialnoye sostoyaniye jeniha, možete ukazat po jelaniyu srok ili kakoy-to условие po etomu povodu postavit. I mehir, tak kak ya rabotayu uje bolee pyatnadtsati let, da, v cami, jelatelno, ştob mehir byl legko dostupnım i ispolnimım, uçitıvaya materialnoye sostoyaniye jeniha. Vot tak. Ne deysiñiz? Nasıl rusça laf ettim? Yahşı laf ettim rusça? Ebet. Tsepoçku. Tsepoçku, yani altın olsun, öylemi? Yani altın zıncır deysiñiz. Qaç kilogramm olsun? Farqı yoq, e? Tamam. Şimdi boynuñıza mı olacaq ya da qoluñıza mı olacaq? Boynuñıza. Qulağında olsunmı? Ya da tek zıncır olsunmı? Ne deysiñiz? Tsepoçku, yani kulon kerekmi deysiñiz, öylemi? Demirden olsunmı ya kerekmi? Çisto altında olsun, altından. Ya da altın yanında turğan soyu? Olmaz, o da olmaz, da? Pek yahşı. Ebet, yazamız bu yerde altın zıncır deymiz. Ebet. Zıncırçıq dep yazsaq, o güzel olur. Ato zıncır desek, bu balaban bir şeyler var manasına kelir. Öylemi? Zıncırcıq dep yazamız, boynuna kösteremiz ve bir buçuq kilogramm dep yazamız. Boynuna dep yazamız. Ebet. Ve, Kene hanım, şimdi bu mehiriñizi kiyevimiz ne vaqıt yapsın? Vaqtıñızı qoymaq isteysiñizmi? Yani god, ya da birinci pensiyasını alsın, ya. Olmazmı? Ebet, tamam, bir yıl içinde. Endi Remzi efendi, ne deysiz, kelinimizniñ bir yıl içinde bu ediyesini almağa çareñiz olacaqmı? Olacaq. Olacaq, da, inşallah. Pek yahşı. Böyleyse bu yerde yazamız. Bir yıl içinde kiyevimizni qurtaramadıq, yani. Ebet, bir yıl dedi kelinimiz. Evet, sayğı dostlar, endi sayğı cemaatımız, mına bu yerde mehir añlaştıq, endi mehir ne demektir? Yani bizler bu kelinimizniñ aqqını nasıl baqmaq kerekmiz? Yani nasıl bir ediyedir bu? Şimdi misal deymiz, endi er daim bunı men añlatmağa çalışam. Şimdi bir adamdan bizler qomşumızmı, soyumızmı, dostumızmı da farqı yoqtır. Bir adamdan bizler borc alamız, yani dolg alamız. Ve O borcunı o adamğa sen mıtaqa qaytaracaqsıñ, yani bermek kereksiñ. Yoq, men senden bir şey almadım, dostum, men sa, sen maña bir şey vermediñ, men aqlımda yoq, dep, insan böyle aytamaz. Yani mıtaqa bereceksiñ. Nikâhta da şöyle. Yani aqayımızıñ apayına bu mehri aqayımızıñ boyunı borcudır. Ve endi kimer insanlarımız, mına men kördim da, halqımız içinde bu mehirge pek diqqat etmeyler, yani ne pridayut bolşogo znaçeniya, vnimaniya deymiz da. İnsanlar bunı yapmaylar. Ya da, meselâ, öyle tüşüneler, yani bu mehirni men özüm aqçamnen aldım, men qazandım, bu menimkidir, bermesen de mümkün, günahı olmaz dep insan böyle ayta, bu yañlıştır. Çünki nikâhta, endi aytqan kibi, mehir apayımıznıñ nikâh bahşışıdır deymiz, onıñ aqqıdır. Ve eger de insan bunı aynecilik, böyle aldatmaqnen, ya da, meselâ, böyle, işte, bermeycem, etmeycem dese, açıqtan-açıq insan günahqa batar. Yani başqa adamnıñ aqqını aşağan olur ve rusça degende naruşeniye prav çeloveka deymiz. Ve dinimizde de er taraftan insan yapqan işi, aytqan sözü, kiygen urbası, cebine qazanğan aqçesi, eger de evvelâ adaletnen, yani spravedlivo storonoy çelovek doljen zarabatıvat deymiz da, insanları aldatmaqnen kerekmez. Ve aldatmaqnen, ayneciliknen insan qazansa, biliñiz, o, yani qazanğanlarımız bizim yanımıza qalmaz. Eger insan aram yoldan qazanğan olsa, aldatıp qazanğan olsa, Alla Teala onı bizge qaldırmaz, alır onı bizden. Bunıñ içün, endi bilesiñiz, yani qartlarımız, bizim bitalarımız, qarbalarımız ne aytqan edi, olarnıñ bir güzel, men er daim bunı aytam, bek begenem o sözni, yani ne qazansañ da, amma qazansañ, Az da olsa, amma elâl olsun deyler yani. Çoq güzel bir sözdir. Şimdi dünyada endi bizler yaşaymız da, Allağa şükür. Ve er daim böyle kün içinde çalışamız, areket etemiz ve insan daima eger de endi her şeyni bergen Alla Teala olğan soñ, Eger insan böyle boyun egip, ürmet etip, Allahnıñ degenine bizler, yani yapsaq, yerine ketirsek, yani dinimizi yaşamaq tek men imam olsam bizim içün degil, epimiz müsülmanmız ya, öyleyse epimiz bu şeyge diqqat etmek kerekmiz. Ve eger diqqat etsek, er şeyin saibi, vladelitsi Alla Teala olğan soñ, Alla Teala bütün, yani istegen yüregimizde böyle istegen niyetimiz, böyle meçtamız bardır da, Alla Teala o Meçtamıznı, o, nasıl, niyetimizni açar, bizge yardım eter deymiz. Yani Allah'ın, yani yapamaycaq, böyle yaratamaycaq, yardım etemeycek şey yoqtır. İnsan yeter ki, oğa bir şak yapsın Allah'a doğru. Yani Allah'ın degenine eger uysa, Alla Teala bizge qarşımıza on şak yapar. Onıñ içün bunı er vaqıt aqlımızda tutayıq, sayğılı dostlar. Ebet, şimdi, mehir de endi insan, meselâ, yaşayışımızda, yani ömür içinde ne yapsaq yapayıq, ana, qorantamız beraber olurmı, ya da qorantamız endi canımız ağırmasın, o şeyler kimerde başımıza kele, insan qorantası bozulur, Alla saqlasın, mıtlaqa bu mehirni aqayımız apayına verecektir, tapacaqtır, bağışlaycaqtır deymiz. Onıñ içün bu şeyge çoq-çoq, dostlar, daima diqqat eteyik, inşallah. Başta suallerimizni sormadan evel, keliñiz, kelime-i şehadetimizni aytayıq. Bu nedir? Yani kelime-i şehadet, Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Bu, bizim dinimizniñ eñ birinci, eñ büyük anahtarıdır, klüç deymiz da. Onı aytıp, qısmet olsa, sualge başlaymız. Yahşı? Remzi efendi, buyurıñ, sizden başlaymız. Menim artımdan aytıñız, qolay kelsin sizge dep. Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Sağ oluñız, Remzi efendi. Raile hanım, siz de aytıñız, buyurıñ. Eşhedü en lâ ilâhe. İllâllah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Sañız kene hanım, Alla qabul etsin. Şimdi tercümesini bileyik, endi men perevodını aytayım. Eşhedü en lâ ilâhe illâllah. Men svidetelstvo yapam, yani şaatlıq etem, Allahtan başqa Tañrı, ilâh, bojestvo olmağan, yani tek bir Alla bar, tek bir Boh bar deymiz, da. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Men kene vnov deymiz, şaatlıq etem, svidetelstvo yapam, Muhammed aleyhisselâm, poslannik i prorok Allaha deymiz, dep aytamız böyle. Ebet, endi Remzi efendi, sizden başlaymız. Euzubillahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Allahü Tealânıñ emirinen ve sevgili Peyğamberimizniñ yapqan sünnetinen, onıñ yapqan areketinen siz sayğılı Nuri oğlu Remzi efendi, Zübeyir qızı Rayle hanımnı özüñizge apaylıqqa qabul etip, Yaşayışıñızda böyle ömür içinde er daim kelinimizni sevmege, oğa ürmet köstermege, böyle sayğıñızı kösterip, er yapacaq işinde, areketinde er daim qolundan tutıp, böyle destek olmağa, yardımcı olmağa, mına şu yerde azır olğan şaatlarımız Remzi efendi ağamızın bu yerde yanında ve eñ büyük şaatımız elbette Yaratıcımız, bizim Rabbimiz Allah'ın qarşısında Razı oldıñızmı? Razı oldıñız. Maşallah, sağ oluñız. Ve kelinimizin sizden istegen bu nikâh mehirni, onıñ aqqını mutlaqa bağışlaycam, mutlaqa berecem dep şu yerde söz beresizmi? Söz beresiñiz, öylemi, Remzi efendi? Maşallah, sağ oluñız, Remzi efendi. Alla Teala qabul etsin. Sizge de, evelâ, Alla sağlığıñızı versin ve kelecekte er daim böyle güzel, temiz, elâl bereket qazanıp, apayıñızıñ istegeni bu Mehirni eñ qısa bir vaqtında oğa vermege sizge Rabbimiz nasip etsin, buyursın inşallah. Hayır olsun, Alla qabul etsin. Siz de sağ oluñız. Euzubillahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Allahü Tealânıñ emirinen, yani Allanıñ prikazınen ve Peyğamber Efendimizniñ yapqan sünnetinen, onıñ yapqan areketinen, işinen deymiz, siz sayğılı Zübeyir qızı Rayle hanım, Nuri oğlu Remzi efendimizge barmağa, onen evlenmege, qorantañızı, yaşayışıñızı kiyevimiznen paylaşmağa ve kiyevimizni siziñ aqayıñız dep qabul etip, yaşayışıñızda er daim Remzi efendimizni er vaqıt sevmege, oğa ürmet köstermege ve yapacaq işinde, areketinde, Qol tutıp oğa destek olmağa, yardımcı olmağa, mına şu yerde tatamıznıñ yanında ve şaatlarımıznıñ ve eñ büyük şaadımız Raile hanım Allahnıñ qarşısında razı olıp özüñizi berdiñizmi? Berdiñiz, öylemi? Añlaşıldımı tatarcamız? Pek yahşı, sağ oluñız. Ve kene hanım, men de sizi öyleyse hayırlayım. Sizge Alla Teala sağlıq versin deyim. Kelecekte er daim er taraftan hayır olsun sizge de buyursın, nasip etsin deyim. Ebet, Alla qabul etsin. Sayğılı şaatlar, sayğılı ağamız ve tatamız, sizler mına şu yerde kelin ve kiyevimizniñ aytqanlarını, bu bergenlerine, sözlerine şaat olasızmı? Şaatı yapasız, öyle mi? Maşallah, sağ oluñız, pek yahşı, Alla qabul etsin deyim. Ve men de öyleyse sayğılı şaatlar, sayğılı cemaatımız, musafirler, epiñizni men hayırlayım, em kelin, Em küyüviñiz hayır olsun, Alla sağlığıñızı versin. Ve men de şu yerde Remzi efendi, Raile hanım, şu daqqalardan soñ menim sizge borcumı men yaptım, yerine ketirdim, qıydım. Ve endi tileyim sizge, elbette, kene de tekrar etecem, yani sağlıq tileyim. Çünki bilesiñizmi, dostlar, şu dünyada endi insannıñ sağlığı olmasa, yani bir yerimiz çalışmasa ya da Alla köstermesin, insan töşeklerge yatsa, insanğa kimse ve bir şey fayda vermez. İnsan ne qadar istesen zengin ol, parañmı, maşinañmı, dostıñmı, soysıñmı, soy-sopuñmı, kimse fayda vermez o adamğa, eger de, elbette, Alla Taalâ istemegence. Amma, elbette, eñ Allah'ın istemesin, yani Allah'ın qazanması bile, yardım etmesin, qazanmağa bile çalışayıq deseñiz, bu dünyada endi kimer insanlar, yani zengin olmaq isteymiz da, meselâ, ev olsun, maşina olsun deymiz, ya da aqça çoq olsun, tsel deymiz da, amma insanıñ tseli bu, edefi bu doğru degil olmaları. Evelâ dünyada bizim eñ büyük podarkamız, eñ büyük. Qazanacağımız Allah'ın razılığı, yani dovolstvo Allaha deymiz da, ve Allah'ın razılığını er taraftan qazanmaq kerekmiz. İstegen, meselâ, kiygen urbamızda, aytqan sözümizde, tüşüngen işimiz ya da işte fikirlerimiz, yapqan işimiz, aşağan ötmegimiz, cebimize qoyğan aqçımız, Eger de insan, yani er şeyin saibi o olğan soñ, eger de bu şeyge diqqat etsek, Alla Taalâ eñ büyük bu podarkaya bizlerni qavuştırır, saip eter deymiz. Ve men de, Remzi efendi, Raile hanım, sizni şu büyük podarkaya, bizim qazanacaq eñ büyük ediyege qazanmañızı nasip etsin deyim. Hayır olsun, inşalla. Ve kene, sayılı dostlar, Mına şu yerde sizge de, endi bizim camimizden nikâhıñız yapılğan içün, camimizniñ adından sizge de nikâh şeadetnamesini men ediye etmege isteyim. Mümkün olsa, kelin kiyevnen beraber mına şaatlarımız kelip, şu yerde qol qoymağa, bir soyadıñızı yazmaya, soñ rospis yapmaya rica etemiz. Mümkün olsa, kiyev efendi, Remzi efendi, sizden başlaymız. Eñ töpede mına şu yerde familiyañızı yazıñız. Ebet, bu yerçikte. Familiya, initsialı, rospis, soñ skayp adresi, parol, login, da schot banki, mobilniy telefon. Ebet, kene hanım, buyurıñız, siz kontakt adresini yazıñız. Evet, şu yerde. Rustem efendi, keliñiz, qardaşım. Alla razı olsun. Mına, birinci yerçikni qoyuñız. Alla razı olsun. Tatamız, zamet olmasa, keliñ bu yerçikge siz de. Bu yerçikge. Ekinci yerçikge qoyuñız. Sağ oluñız. Men de bir sıradan qalmay yazayım. Facebook adresi. Evet, sayğı dostlar, keliñiz endi ep beraber kelin-kiyevimizge duamıznen noqtalayıq, inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabin nar. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi tem bil hayr, Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yequmul hisab ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İhdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezine en'amte aleyhim ğayril mağdubi aleyhim veleddallin. Ya Rabbel alemin! Şu yerde yapqanımız, qıyğanımız nikâhnı qabul eyle. Şu yeni evlengen Remzi ve Raile qardaşlarımıza çastlı, bahtlı ömür yaşamağa nasip eyle. Onların şu yap-yañı tertemiz yuvalarını, qorantalarını Çeşit türlü çirkinlikten, nazardan, itnelerden, künlemelerden, cin ve şeytanların nefislerin şerlerinden ve her türlü aramdan, günahlardan uzaq eyle. Evlerini daima temiz, daima elâl rızıq qazanmaya nasip eyle. Yüreklerinde istegen niyetlerine, istegen şeylerine eñ qısa bir zamanında qazanmaya, saip olmağa nasip eyle. Ve şu yerde yapqanımız Hep beraber Senden istegenimiz şu duamıznı qabul etken duamızdan eyle. Amin. Alla qabul etsin, dostlar. Alla yoluñızı açıq etsin. Hayır olsun. Buyurıñız. Pozdravlâyu vseh. Buyurıñız. Siz de sağ oluñız. Назад вернитесь на свой. Şad olıp, ana-babanıñ ürmetini yapıp, Vatanında oynap yaşañız. Sağ oluñız sizge. Sağ oluñ. Qolay kelsin. Sağ oluñ. Sağ oluñ. Это именишки на Qızlar, qızlar, ay qızlar, Körgen közler qamaşır, Oğlanlarnıñ başları Sarı gece qaynar. Сегодня, 12 октября 2012 года, в брак вступает Меметов Ремзи Нуриевич и Кутнезерова Райле Зубировна. Мы рады приветствовать вас, дорогие молодожены, и вас, уважаемые гости, в нашем зале. В добрый час вы, Ремзи, и вы, Райле, подали друг другу руки. Два огромных мира, два любящих сердца соединяются в единое целое, в семью. Позади останутся годы беспечной юности, впереди ответственная пора семейной жизни. Любовь – это бескрайний океан чувств, который дарит влюбленным море эмоций, блеск в глазах, безграничное желание быть всегда рядом с любимым человеком. С сегодняшнего дня ваше «я» превращается в «мы». Исполняя общественный долг и как представитель государства, прошу ответить вас, Райле. Согласны ли вы быть верным другом, женой, матерью и хранительницей семейного очага? Согласны ли вы, Ремзи, быть верным другом, мужем, отцом и главой семьи? Согласен. И в знак вашего согласия я прошу принять обручальные кольца. Символ верности и единства. Обручитесь ими. Одно сияет солнце в двух колечках, на день его дыхание затая. Пусть ваше счастье будет долгим, вечным. Пусть будет дружная семья. А сейчас я прошу молодоженов подойти к столу и подписями скрепить свой семейный союз. Именем закона государства Украина подтверждается взаимное проявление воли граждан. Меметова Ремзи Нуриевича и Кутнезеровой Рале Зубеировны в совместной семейной жизни. Также подтверждается ваше взаимное желание носить общую фамилию Меметова. Сегодняшнего Сегодняшнего дня муж и жена, основатели новой семьи и продолжатели рода своего. Пусть царствует в семье согласие и верность, и любовь, и доброта. Желаю вам немеркнущего счастья, законным браком новая семья. Я вручаю вам первый ваш совместный документ По традиции берите его вместе, чтобы дальше по жизни идти так же, рука об руку. От имени Бахчисарайского районного управления юстиции я сердечно поздравляю вас с созданием вашей семьи. Звени хрусталь наполненных бокалов, бурлит, искрит шампанское вино, чтоб смех и радость озаряли, а счастье было на двоих одно. Одна. Дорогие молодожены, сегодня день у нас особый. Так будьте счастливы, друзья, пусть будет светлая дорога, пусть будет дружная семья, а рядом верные друзья. И сейчас я прошу к моим поздравлениям присоединиться ваших свидетелей и гостей. Уважаемые свидетели, гости, поздравляйте ваших молодоженов. Ellerimizni dostlarım biz kötereyik, Birligimizni er keske biz köstereyik. Oyunlarnen, türkülernen bayram kelgenin Bütün alemge bildireyik. Bayram er kün olsun, qalbimde yaşasın, Dareler, kemaneler çalınsın, halqımız şeñlensin. Hey, dareler, kemaneler çalınsın, halqımız şeñlensin. Eñ lezetli yemekler bugün pişirilsin, Dülber-dülber anterler qızlarımız kiysin, Yaşlar, qartlar beraber bayram qarşılasın, Qırımtatar halqı yaşasın! Bayram er kün olsun, qalbimde yaşasın, Dareler, kemaneler çalınsın, halqımız şeñlensin. Bayram er kün olsun, qalbimde yaşasın, Dareler, kemaneler çalınsın, halqımız şeñlensin. Hey, dareler, kemaneler çalınsın, halqımız şeñlensin. Поздравляю вас с созданием вашей семьи, когда не поздно 18. Вручаю вам ваши паспорта со штампом регистрации брака от 13 октября 2012 года. Сегодня веселье, тост и шутки, а завтра наступят обычные дни, когда вам придется одной судьбой сквозь метель по жизни идти. И чтобы случилось, мир согласен, Пусть дети растут, и вас называют счастливой матерью, добрым отцом. Пусть лучшим другом будет счастье, внук, а не кузин. Любви вам, мира и согласия. Не вечно молодым. Светлый путь вам и на долгие годы счастливой семейной жизни. Дорогу молодоженам! Сейчас я их испугаю. Поздравляйте! Menim közlerimde seniñ közleriñ menim yüregimde seniñ sözleriñ alev kibi yanğan dudaqlarıñ bal kel canım ohşayım elimde yal al sen yüregimniñ nefesi yırlarımnıñ manası ayatımnıñ yıldızısıñ sen. Yırlarımnıñ manası, ayatımnıñ yıldızımsıñ. Sen menim canım, seniñ artıñdan ketem, Saña elimni berem, sevem, sevem, sevem. Sen, yüregimniñ nefesi, yırlarımnıñ manası, ayatımnıñ yıldızımsıñ. Sen menim canım, seniñ artıñdan ketem, Saña elimni berem, sevem, sevem. Qudalarğa yol avası, kirsinler, otursınlar, soñ kelin kiyevni alıp kirermiz. Buyurıñız, qudalar! Hoş keldiñiz. Sayğılı musafirler, sayğılı qudalar, sayğılı soy-sop! Aqşam şerifiñiz mubarek olsun! Bugün Zubir qardaşımıznıñ ve Lenora hanımımıznıñ ailesinde balaban toy tantana. Bu toyğa davet etilgen uzaqtan-yaqından musafirler yetip keldi. Toyumıznı başlaymız. Toynı açmaq içün ve alıp barmaq içün mikrofonnı ürmetli Rustem ağa berem. Rustem ağa, buyurıñız meydanğa. Bu toynı bugün siz alıp baracaqsız. Alğışlar Rustem Memetov! Ve Abdulhamit Vaitoviç ağa yardım etecek, beraber alıp baracaqmız. Sayğılı vatandaşlar, tuvğanlar, dostlar, uzaqtan-yaqından kelgen musafirler, epiñizge aqşam şerif hayır olsun ve eyilik de hayırlı olsun! Çünki bu eyiliklerden soñ bizim güzel-güzel evlâtlarımız dünyağa kele, milletimiz arta ve milletimizniñ sayısı artqan soñ biz bu güzel Vatannıñ saibi olacaqmız. Lâkin bir şey daa aytmaq kerekim, aytmasam içimde dert olacaq, tilimizni coysaq biz bir türlü saip olamaycaqmız. 20 yılda biz sürgünlikte 50 yıl coymağan şeyimizni mında 20 yılda coyayatırmız. Endi Krasnıy knigağa kirecekmiz yaqında. Onıñ içün turıñız, yaşlar, turıñız. Bu cemaat, elbette, başta siziñ anañıznı, babañıznı keliñiz mında. Zübeyir, Lenora, keliñiz. Bu siziñ toyuñız. Siziñ adıñızdan biz bu adamlarğa bütün şeylerni aytamız. Sayğılı cemaat, insan dünyağa evlât ketirgen soñ, onı östürip, Onıñ quvançını körmek bu eñ büyük maqsatlardan biri. Bugün mına vatandaşlarımız, dostlarımız Zübeyirnen Lenura bu maqsatqa yettiler. Böyle bir güzel salonda, böyle yaraşıqlı bir aqşamda evlâtlarını baş-köz eteler, evlendireler. Hayırlı olsun evliligiñiz! İstegeniñiz kibi aile olsunlar, güzel-güzel evlâtlar sizge bağışlasınlar ve bizge de, çünki o evlâtlar milletniñ evlâtları. Olarğa tilini, adetini, kimligini bildirip, olarnı östürip, olarnı terbiyelep, oqutıp, özleriñizden de daa üstün etip milletke bahşış etmek kereksiz. Bu sizge qısmet olsun. Eñ azı beş dane. Eñ azı. Bahtlı oluñız, şanslı oluñız. Bizler böyle toylar körmedik, mına, sürgünlikte. Boldı, lâkin böyle şeñ, böyle ana topraqta, demek, böyle yaraşıqlı, böyle maşnalarda bu sizge qısmet oldı. Onıñ içün buña Saip olmağa tırışıñız, bu, bunı aqlamağa tırışıñız ve bütün aytqan sözler daa çoq adamlar aytacaqlar. Olarnı bir vaqıt unutmañız, mına, o qadar şaatımız bar. Onıñ içün bu adamlarnıñ közleri sizge baqa, yürekleri sizge çarpa. Olarnı bir vaqıt unutmañız, bahtlı oluñız, şanslı oluñız. Bir daa olarnı alğışlayım. Bir şey daa aytmaq isteyim, belki sizge tiymez, başqalarına tiyer. Şimdi pek çoq yaşlarımız şaşmalap başqa milletlernen qoşalar başlarını ve milletimizni ayaq tibine alalar ve ana-babalarınıñ betini qızartalar. Siz onı yapmadıñız, onıñ içün daa da bahtlısız olacaqsız, inşallah! Sayğılı cemaat, bu güzel sofralar toy saipleri can-yürekten sizler içün azırlaydılar. Buyurıñız, qadeler tolsun ve bu eki yaşnıñ uzaq, tatlı, maven ömrü içün köterilsin. Men, elbette, rusça aytmaq kerekim, çünki здесь есть гости, которые не понимают пока нашего языка. Уважаемые гости, дамы и господа, позвольте мне от имени хозяев сегодняшнего торжества Зубеира и Ленуры передать их искреннюю благодарность за то, что вы пришли и украсили сегодняшний вечер. А в адрес молодых, по-моему, никакого перевода не требуется. Полные бокалы за счастье молодых! Здорово, застольная! Canköy merkezinde, özüniñ yaqınında soyu. Ketirir kelse Canköy merkezinde, özüniñ aruvda soyu. Ayda maşalla, maşalla! Altın baş, 70 baş tuvar, Aman ayda da salırğası bar. Altın baş, 70 baş tuvar, Aman ayda da salırğası bar. Uzaq yerden qız alsañ qaray, Anası babası cılar. Uzaq yerden qız alsañ qaray, Anası babası cılar. Şimdi kelgenlerni cılamayıq. Ah, uzundır Salğırnıñ boyu, Aman Toztuğannıñ da toyu. Uzundır Salğırnıñ boyu, Aman Toztuğannıñ da toyu. Atqa minse yaraşır, Özüniñ sevdiği boyu. Atqa da minse yaraşır, Özüniñ sevdiği boyu. Bu yerde Zubeyirniñ anası, ürmetli bitay Şükriye apte otura. Men ister edim toynıñ başında Şükriye apte torunlarına güzel bir-eki söz aytqanını. Buyurıñız, Şükriye apteçigim, mana mikrofon. Ğaliba, mikrofonnı birinci kere qolğa tutasız, ya? Qulaq asma. Ha, aydı. Vay, quvançımdan ne aytacağımnı da bilmeyim. Qıymetli, sevimli Remzi oğlum, Rayle qızım, milletimiz, köydeşlerim, tuvğanlarım, cümleñiz bizim toyğa hoş keldiñiz. Kelgeniñiz içün Alla razı olsun. İyigilikleriñiz eviñizge qaytsın. Men ister edim Rayle qızıma, Remzi oğlumğa qaviy sağlıq, uzaq ömür, Tatlı mabet yaşañız, çoq balalar körüñiz, torunlar körüñiz, mağa oqşap torun-torunlarnıñ toyunı körüñiz. Şunıñ içün qaveleriñizni içiñiz, isteyim sizden, keçiresiz meni. Alğış bitayğa, alğış, yüz yaşta keliñiz, Şükriye apte, sağ oluñız. Balalar siziñ aytqan sözüñizni inşallah unutmazlar. Beriñiz, beriñiz. Alğış bitayğa, alğış! Babuşka darит nevesте zolото. Maşallah, maşallah. Altın da yüzük kesilmez, Evniñ de artıq eksilmez. Künde 100.000 danesin körseñ, Biri de saña benzemez. Künde 100.000 tanesin körsem, Biri de saña benzemez. Künde 100.000 tanesin körsem, Biri de saña benzemez. Maşallah, maşallah! Alğış bitayğa, yüz yaşa keliñiz. Ana, sayğılı dostlar, toyumıznı böyle güzel-güzel açtıq. Şimdi mahsus toyumıznı yaraştırmağa milliy urbanen professional oyuncılar. Bilâlnen Fazile qıznıñ toyunı yaraştıracaqlar, Ağrava qaytarma bağışlaycaqlar bizge. Buyurıñız, alğış olaraq! Maşallah, maşallah! Nazar olmañız! Ayda maşallah, olarğa maşallah! Maşallah! Bilâl Fazile, bahtlı oluñız, boyunca oluñız, bütün vaqıt şeñ oluñız. Toy başladı malemizde, Eki güzel evlene. Qandillerniñ şavlesinde Musafirler şeñlene. Kim begenmez, yüzü küler, Eli çeber bu erni. Kimden sevinez, qaşı qalem, Tili melhem dülberni. Bu valsnı mahsus kelin-kiyev içün icra etemiz ve sizler içün elbette. Buyurıñız. Toy başladı malemizde, Eki güzel evlene. Toy başladı malemizde, Eki güzel evlene. Qandillerniñ şavlesinde, Musafirler şeñlene. Maşallah sizge. Nazardan Alla saqlasın sizni. Şimdi Raime ve Remziye hanımlar, olar içün Qarasuvnıñ dört köşesi vay çardağı dım olaydı. Tempe. Raime, Remziye! Maşallah, maşallah! Pek yahşı oynadıñız. Sayğılı musafirler, men şimdi balaban bir cedvel tizdim, большущий список, Özbekistandan kelgen dostlar, Narmurat can, Arslan can, mer goroda, Ömürzaq, В общем, я, по-моему, все ваши... Так, самый интересный. Укр, Украина, США, ассоциация, представитель ассоциации Украина, США, а имя очень интересное, Доллар. Джеральд Доллар. Удивительно. Так, и Энвер ağa тоже к ним присоединяется. Все эти друзья, мы их приглашаем сюда, на пятачок. Пожалуйста, где вы? Умурзак, Арсланбек, Доллар. Они все э, в нефтегазе работают. Укр... Да. Украина и США. Ассоциация. Пусть сами представятся. Добро пожаловать. Кто первый начнет? Самый крупный, да? Пожалуйста. Selâm aleyküm. Здравствуйте, дорогой, дорогой друзья и гости. Это привилегия быть на свадьбе татарского в первый раз. И чтобы отпраздновать с вами это э, радостное время. Спасибо за приглашение. Наше на, наилучшее э, пожелание жених, жениха и, э, и, и это его невеста для жизни счастья и здоровья и много лет вместе. Я желаю вам много детей. И э, оба они истинно благословение от Всевышнего. Я могу сказать это, потому что у нас есть семья детей. Мы рады быть счастливы и этого особенного времени с вами и с вами друзьями. Спасибо, спасибо, güzel dostumız. Men qısqadan aytayım, bu Amerikadan kelgen bizim dostumız eñ yahşı tekliflerini kelin kiyevge buyurdı ve bizde beş balamız bar, o, olarda da beş bala olsun dep buyurdı. Sağ oluñ. Endi mına Özbekistandan kelgen eñ yaqın dostlarımız, bizim dostlarımız, Zubir qardaşnıñ dostları mına bu yerde Özbekistandan bu toyğa mahsus yetip keldiler. Şunıñ içün tebrik sözüni olarğa beremiz. Narmuratcan, buyur. Assalomu alaykum, aziz, qadrdon mehmonlar! Mana bugun bir ajoyib kunda, yuqorida mana rais bobomiz bir yaxshi fikrlarni aytdi. Kelin kuyovlarimiz o'zlarini tuproqlarida kelib, mana shunaqa ajoyib to'yni ko'ryaptilar. Biz bundan 20 yillar oldin qanday paytlarda yashadik, shu yerda o'tirgan ko'p oilalarni bilamiz. Shunda man bir voqeani aytib bermoqchiman. Abdulhamid Vaitov bizda gorkomni birinchi sekretari edilar. Enver aka bor, Mejidov, исполкомimizni raislari edi, Karashayskiy, Toir akalar bor edi, bizda bir texnikumimizni direktori edi. Zubir, Ilmi, bular hammasi Kurnizov bilan birga ishlashganmiz, bir koshonada, bir shaharda. Shunda yigitlar har kun bizda o'sha paytlarda Xudo rahmat Osmon bor edilar, raykom sekretarimiz. Bizda ishlagan paytimizda lozungga lozung yozilardi shaharga kirishda. Qrim tatar xalqlariga, chunki muborak kelajakda shu край qilamiz. Chunki yurakdan o'zbek xalqi sizlar bilan qarindosh, qardosh xalq. Shunda ba'zi kunlarda o'sha lozunglar o'chirilib ketadi. Biza aytardik, bizga kelardilarda rais bobo, nimaga bunaqa gaplar bo'lyapti? Biz qardoshmiz, eldoshmiz deganda man juda hayratda qolardim. Вроде biz juda qadrdonmiz. Tatar, o'zbek endi bir qondosh, bir diniy xalqmiz. Nimaga bu voqealar bo'ladi deganimizda Keyin bilip, şu yerge kelgenden keyin bitta-ikkita dostlarımızdan sorasaq, ağayınlar, bunı biz özümiz qılğanmız. Sebebi nima? Sebebi biz özümizniñ toprağımıznı qalayğanmız. Mana şu Qırım halqında kelip şu yurtumızda, ata-anamıznıñ toprağında boluş içün şunı arzu qılğanmız. Mana man şunchalik hursandman. Mana bugüngi künde haqiqattan biz bilan birga ishlashib, mana shu O'zbekistonda qancha ko'p mehnat qilgan mana shu og'aynilar, do'stlarimizni mehnatlarini biz mana shu o'zimizni shahrimizda, yurtimizda e'zozlaymiz. Haqiqatdan ajoyib xalq, bir-birimizga mehribon, haqiqiy insonlarmiz. Shuning uchun yuragimizda bir shularga bo'lgan mehr oqibat qolganligi uchun masofani yaqin uzoq demasdan turib chin yurakdan mana kelib mana shu kun kelin kuyovlarni chin qalbimizdan butun O'zbekistonni qadrdon do'stlarimiz nomidan kelinimiz o'zi mana Qashqadaryo Muborakda Qashqadaryoda tug'ilgan O'zbekistonda mana bugun ajoyib kelin bo'lib turibdi kuyovimiz bilan bularga baxt tilaymiz. Alloh nasib etsa, hozir yangi filmlarda ko'ryapmizki, медовый месяц deganlardek bizda ham borsa O'zbekistonga bularni медовый месяц qilamiz. Shuning uchun yana bir marta mana shu yerda o'tirgan qadrdon do'stlarimizni, biz bilan birga hamkasb bo'lgan yurtdoshlarimizni chin qalbimizdan, yurakdan, butun oilalar nomidan tabriklaymiz. Sizlarga uzoq umr, sizlar salomatlik, kelajakda eng chiroyli, eng yaxshi, hammamiz orzu qiladigan oila bo'lishlarini tilab qolamiz. Qolaversa, bizda hududimiz bor, shuning uchun kelin kuyovlarimizga mana shu Samarqand shahrini terida, haligi natural terida biz yasatganmiz. Mana shuni doimo mana shu Registonning ichida osib qo'yishini, kelinimizga esa mana shu hozir kelajakda eng yaxshi to'qiladigan ipagimizdan chiqqan sharfni berishimizga, kelin mana kelinimizni otalari Zubirjon biz bilan qadrdon birga ishlashganmiz, shunga bitta chapon kiydirishni nasib qildik. Mana shu bizni ko'pincha mana shu Qrim bilan bog'lab qo'ygan mana Elver Rustamovich har yili bizga boradilar, mehmon bo'lib qaytadilar. Man o'ylayman, bundan keyin mana shu yerda o'tirgan barcha birodarlar ko'p yil mehnat qilgan, mana Elver Mejidov, Svetlana Rafimovnalar 30 yil bir korxonada ishlab berganlar, 30 yil. Bu deganda yoshlikda eng zo'r davrlarni muborak o'tkazganlardan hammamizlar. Shuning uchun yana bir marta Qrim xalqiga O'zbekistonga salom, sog' bo'ling, salomat bo'ling, hamisha yaxshi kunlarda uchrashaylik. Salomat bo'ling. Rahmat sizlarga, rahmat, katta rahmat. Ay maşallah, ay çalın, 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 çalın. Чтобы вы всегда жили в любви и радости. Ну, я хочу спеть для вас. Altın balıq, чтоб в вашей жизни тоже встретилась золотая рыбка на вашем пути и исполнила все ваши желания. Balıqçıyım, balıqçıyım, Aqqanda suvlar mekânımdır. Belki bugün, belki yarın Al dalğalar vetanımdır. Belki bugün, belki yarın Al dalğalar vetanımdır. Suv toldurdım şişelerge, Selâm söyleñ Ayşelerge. Erkek soydı sevdigimi, Men qaldım boş, boş ellerde. Erkek soydı sevdigimi, Men qaldım boş, boş ellerde. Açıq gülüm, açıq saçım, Qalbim tardır, gönlüm açıq. Altın balıq aşım açıq, Eritti menim tut meni. Altın balıq aşım açıq, Eritti menim tut meni. Будьте счастливы, спасибо. Yahşı tamaşalar çoq sağ oluñ, sağ oluñ. Şimdi söz qudalarğa, sayğılı qudalar, mına Fevzi qardaşı ve Elvina kelini olacaq Taras qardaşı, yengesi dep yazdımı? Kelini olacaq, ağası olğan soñ, qardaşı olğan soñ. Buyurıñız. Söz qudalarğa. Qudalar qaydasız? Fevzi ve Elvina. Buyurıñız. Qudalar qaydayıq? Hoşça qalın. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Bizni Özbekistanğa alıp ketip qaytardı. Maşallah! Endi umumiy oyunnı mına Gülzar hanım devam etecek. Buyurıñız. Er kes, er kes içün umumiy oyun. Vseh priglaşaem na общий tanets, no osobenno priglaşaem, hürmetli mehmanlar, Özbekistandan kelgenler, sizni ya ortağa buyuramız. Poyehali! Qırımda nam qazanğan artist Gülizar hanım Bekirova. Sağ ol. Oyun devam ete, общий продолжается. Я встретил девушку полумесяц за мной. На щечке румяна, а в глазах любовь. А эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Усы пойду, а найду я любовь. На щучья полумесяца Ах, эта девушка меня с ума свела, Разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта девушка меня с ума свела, Разбила сердце мне, покой взяла. Меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Покой взяла, покой взяла. Ай, ну что, ну что, давайте, давайте, вот, эй! Пришел сегодня к вам смелый Он вашей жизни стал осветил, Вам вечер ярких звезд подарил, На руку алых роз. Да, солнце пригласит нас на вода, Вместе с ним мы скажем теплые слова. Да, солнце пригласит нас на вода, Вместе с ним мы скажем теплые слова. Той, той, той olsun bayram olsun. Toy, toy, toy olsun bayram olsun. Toy, toy, toy olsun bayram olsun. Toy, toy, toy olsun bayram olsun. День такой приходит в жизни раз в этот день. Мы поздравляем вас, 25. Сегодня радости свадьбу мы гуляем на заре. Танцуйте, пригласит наш вода, Вместе с ним мы скажем теплые слова. Танцуйте, пригласит наш вода, Вместе с ним мы скажем теплые слова. Toy, toy, toy olsun bayram olsun. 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 Пусть будет светло, пожелаем счастья, Парень молодой встретиться хотим на свадьбе золотой. Да, солнце пригласит наш тамада, Вместе с ним мы скажем теплые слова. Да, солнце пригласит наш тамада, Вместе с ним мы скажем теплые слова. Той, той, той olsun bayram olsun. Toy, toy, Yaraştırasız. Celâl usta, buyur. Qarşılaymız, qarşılaymız. Ortağa çıq. avalarımıznı çaldırmağa tırışamız, qaytarmalarımıznı oynaymız. Ebet, arada bir-eki çöplük de tüşti başqa taraflardan, Rumeniyası, Rumeniyası, amma esas alğanda toylarımız böyle keçse, men razım. Amma başından soñunace başqa tilde alıp barğan toylar bar. Başından soñunace. Demek, şaşmalağan soylardan alıp, artınen dalğan papiyler de bar. Alla saqlasın. Men ister edim, bir-eki eski yır yırlansa, nasıl yırlar aqlıñızğa qaldı? Mına bu stol, misal içün, bu masada nasıl yırlar aqlıñızda bar? Aytıñız. Badem kerek, yahşı, amma biraz ağır. Bu sofrada nasıl türkü qaldı aqlıñızda? Büyükler, yaşlar, biday. Üskütniñ dağları. O, aferin. Öyle mi? Üskütniñ dağları bek meraqlı türkü. Bu sofrada Mustafa. O var bir qaç çeşit Mustafa bar. Restoran. Qaranfil. Bek yahşı. Ural dağı. Öyle, bıraq şu Ural dağını, bezdik şu Ural dağında özüni. Biz Qırımda yaşaymız. Bunda barmı? Dertli qalam, maşşallah. Bek yahşı yır. Amma toyda biraz ağır. Men şimdi yüregime tiygen bir yır olsa, doğru yırlap başlaycam. Mında barmı şimdi? Restoran? Bugün üskütlü çoq eken. Ya, ya menim de yarım üskütlü. Endi bu sofrağa keleyik. Men, inşallah, bir şey taparmız. Qara, Sultaniye. Yahşı. Oynağanda orkeştansta yaparmız onı, umumiy oyunda. Mında barmı? Ne güzel oğlan, oynağanda yahşı. Altın yüzük bugün endi oldı, maşallah. Aqşam bolsa yigitler minerler atqa. Eger canım sağ bolsa, iç bermem çatqa. O bizim çöl taraf yırlarından, pek yahşı yır. Aferin oğlan. Qara, mında nasıl yırlar qaldı? Enver ağa, siz bir vaqıtlar yırlay turğansız. Arabalar kelir keçer, pek ağır edi. Beraber yırlaycaqmı? Dur, yoq, bir yengilce yır beraber yırlayıq. Ot mere bülbül, qonma da bülbül, kiraz dalına. Yaşlığımnı bermez demedim dünyanıñ malına. Yaşlığımnı bermez demedim dünyanıñ malına. Ne qadar yahşı ya! Baqıñız, yaşlıq ne qadar bir qıymetli şey, yaşlıq! Yaşlar, yaşlığıñıznıñ qıymetini biliñiz. Kelin kiyev, sizge aytam, yaşlığıñıznıñ qıymetini biliñiz. Türküler de çıqqan, Yaşlığımı bermez edim dünyanıñ malına. Yaşlıq pek qıymetli şey, onıñ qıymetini bilmek kerek. Bahtlı oluñız, şahs oluñız. Daa nasıl? Ayt. Nasıl? A! Yalı kenarında yolda gezersiñ piyade. Yalı kenarında yolda gezersiñ piyade. Ne anam sever, ne babam. Maña bir dane yeter. Er kimde üç-beş yar olsa, Maña bir dane yeter. Ne qadar yahşı sözler, er kimde üç-beş yar olsa, maña bir dane yeter. Bu bizim Remzi kiyevimiz qızğa yırlay. Bu seniñ adıña yırlana edi, aqay. Bu seniñ toyuñ bugün. Alğış, Remzi. Maşallah, bahtlı oluñız. Ay, göñüliñden olğan tatlı sözler. Aytacaqmısıñ? Rasim. Aytacaqmısıñ? Kim aytacaq? Nuriya, ayta Nuriya. Bar mı söz aytacaq yigitler, qızlar? Çoq güzel. Mına, üskütlüler bir qaç yerde Üskütniñ dağlarını sımarladılar, aytmasaq boşta qalacaq. Üsküt, Qırımnıñ eñ balaban köyü. Bir vaqıtları 1500 aile Qırımdan çıqqanda yedi-sekiz biñ can çıqqan Üsküt köyünden. Şimdi eger olarnıñ episini toplasañ, belki 75-yüz biñ bardır. Pek çoq. On üç balası olğan üskütlüler bar. Bilesiz, on üç balası, on bir balası. Öyle bir köy. Onıñ içün Üskütniñ dağları yüksek seçilmez, Salqındır suları birden içilmez, Salqındır suları birden içilmez. Üskütniñ dağları bunarlı dağlar, Anar sizi qalbim, anar da ağlar. Anar sizi göñlüm, anar da ağlar. Er bir insan özü doğğan yerini añar da, aqlından çıqarmaz soñki kününece. Menim babam üskütlü edi. Onıñ içün men bir vaqıt o köyni unutmayım. Sağ oluñız, sağ oluñız. Nuryan, seni qıdırdıq, dese aytsam, ana o yaşlarğa bir tatlı söz bar, er kes qaça. Viski sımarlacaqman, yır sımarlacaqman, Rustem ağa. Zubir dostum, Lenora hanum, elikleriñiz hayırlı olsun. Eki yaşqa temelleri artsın, suv başında bir evleri olsun, qısmet etse, barıp anda raatlanayıq, Rustem ağa, suv başında. Evleri bar suv başında, deñleri bar sol qaşında. Evleri bar suv başında, deñleri bar sol qaşında. Ay kibi allı güzel dudağı bar. Yoq ettiler bizlerni bu melunlar, Yoq ettiler özleri yoq olsunlar. Cezaları hep Tañrıdan bulsunlar. Dile qal dertlerimni sen söyle. Cezalarım hep Tañrıdan bulsunlar. Dile qaval dertlerimni sen sustur. Eşqım. Aramızdalar tort arası çalınsın! Tort arası. Tort usulı, tort. Kelin kiyev alğışnen çağıramız. Remzi! Al güzelimni, kel mında. Rayle. Remzi. Tak. Remzi. Rayle. Birinci kelip beraber iş yapasıñız. Bütün ömüriñiz işleriñiz böyle olsun. Tatlı, dülber, yaraşıqlı. Alğış beriñ kiyevge, buyurıñız. Alğış. Maşallah. Buyurıñız, buyurıñız. Ekiñiz beraber tutasıñız. Вместе, вместе. Ana öyle. Ana öyle. И всю жизнь так будете. Вместе работать. Ах, maşallah. Alğış, alğış. Аплодисменты. Ah! Pek yahşı, pek yahşı. etemiz. Kelin kiyev avası! Buyurıñız! Remzi, Rayle, başlarda! Kelin kiyev ayda! Baktım içim aldı, içim nasıl rastladı. Geçim baktım gözlerine, içim düştü dizlerine. Kulak tuttum sözlerine, geçim baktım gözlerine. Sultaniye, Sultaniye. Yüreğimde ne çıkar? Çünkü onda başkası var. Ey yarlar, ölüyor Maşallah gelin geldi maşallah. Endi horan, horan dememiz kerek etrafına buyurunuz. ömürler qısmet etsin. Novıye sutki načalis. Tercimesini de yapam. Endi yavaş-yavaş.